Baby, tell me, how did you get so cold enough to chill my bones? Hola, hola amigos de Nippon Car Audio, ¿cómo les va? Les saluda su amigo Henry Velasco, feliz de poder darle la bienvenida a nuestra sección Mejora tu sonido con Henry. El día de hoy nos trajeron esta imponente camioneta Jeep Grand Cherokee modelo 2014. Esta camioneta cuenta con un sistema amplificado multicanal. Tiene componentes en la parte frontal, tiene canal central, tiene surround, tiene parlantes posteriores y además tiene un subwoofer de fábrica en el maletero, en el lado derecho. Pues todo este sistema lo vamos a renovar y lo vamos a hacer con la siguiente configuración. En la parte frontal vamos a instalar un set de componentes en modo activo de JL Audio C1690, tweeters y parlantes mic bass ovalados 6x9 para las puertas. Para las puertas posteriores, dos parlantes de rango completo, C1650X, parlantes de rango completo de 6,5 pulgadas. Los dos surround van a seguir trabajando de manera independiente, los originales. El canal central también. Pero el subwoofer de fábrica lo vamos a reemplazar por un subwoofer grado premium AudioFrog GS8ND2. Un subwoofer de 8 pulgadas de doble bobina. 400 RMS en total. 200 RMS en cada bobina. Son muchos canales, así es que vamos a utilizar el amplificador que se le conoce como el rey de la conectividad, el V12 DSP MK2 de Helix, un poderoso amplificador con DSP integrado de 12 canales amplificados, los cuales van a ir de manera independiente a cada uno de los tweeters, es decir, señales procesadas y amplificadas para los tweeters, para los mic bass ovalados, para los posteriores de rango completo, para los dos surround, para el canal central y dos canales para el subwoofer AudioFrog de 8 pulgadas, ya que tiene doble bobina. Todos estos productos parlantes han sido instalados con las bases de montaje premium, diseñados y fabricados especialmente para este modelo de camioneta Jeep. Además, hemos realizado la insonorización. Es importantísimo realizar la insonorización en cualquier vehículo. Así no tengas sonido, o sea, no le hayas instalado un sistema de audio, mejora notablemente el confort, porque va a reducir los ruidos externos, las resonancias mecánicas indeseables, vibraciones tanto de rodamiento como de rozamiento en las puertas. Todos esos ruidos molestos se van a eliminar gracias a la insonorización, y más aún cuando vamos a hacer un sistema amplificado. En esta oportunidad, CTK Premium. Y por supuesto, toda la cablería
se ha hecho con la cablería de JL Audio grado premium, 100% cobre, grado marino. No basta con que sea 100% cobre. El grado marino le da una mayor resistencia y evita la oxidación. Así es, el cobre también se oxida. Todo este sistema ha sido calibrado de manera profesional con la herramienta más avanzada para poder calibrar un sistema de este nivel de calidad, con el Maski de JL Audio. Vayan por sus audífonos para la prueba de sonido. Baby, tell me, how did you get so cold enough to chill my bones? Feels like I don't know you anymore. I don't understand why you. Y bien, amigos, ustedes han podido apreciar de alguna manera a través de sus audífonos lo increíble que suena ahora esta Jeep Grand Cherokee modelo 2014. La mejora es espectacular. Tenemos cuerpo en el sonido, tenemos detalle, definición, centro, foco. Ahora sí se siente el subwoofer, porque antes, la verdad, con el subwoofer de fábrica, el cliente no sentía absolutamente nada del impacto, que ahora sí se siente. Con los dos micbas de 6x9 más el subwoofer de 8 pulgadas AudioFrog en fase, logrando una alineación perfecta, hemos logrado el impacto que necesita una camioneta como esta. Y por supuesto, lo hemos realizado aquí en Nippon Car Audio. Así que si tú también quieres disfrutar de un sistema de calidad de sonido de este nivel, agenda una asesoría especializada para poder ayudarte a planificar tu propio sistema de calidad de sonido. Pongo a tu disposición toda mi experiencia y conocimiento para ayudarte en ese objetivo. Además, puedes visitarnos aquí en Nippon Car Audio, nuestro taller. Avenida Tomás Marzano, 3730 Santiago del Surco. Nuestro horario de atención, lunes a sábados, de 9 de la mañana a 6 de la tarde. No olvides agendar tu cita al WhatsApp del taller 914-447-958. Si te gustó este video, dale like, compártelo con tus amigos y si por alguna razón todavía no te has suscrito a nuestro canal de YouTube, suscríbete, activa la campanita y así no te vas a perder ninguno de los próximos videos que vamos a seguir compartiendo con todos ustedes. Síguenos también en nuestras otras redes sociales como Instagram, TikTok y Facebook. Estamos felices, muy agradecidos por la preferencia y confianza depositada en todo el equipo de Nippon Car Audio. Yo me despido, hasta un nuevo capítulo de Mejora tu sonido con Henry.